Il Pagano Ma qui stanno sotto vento via Ma questo è gioita a casa? Ma questo è gioita a casa? Quello scende, è importante Questo è gioita a casa Vediamo, mi andiamo a frigo però Comoda la vita Oh, a Michele si è staccato davanti così Tutto e due Che fate? Non lo fate a piedi? No, si tira su Siamo in primo super Questa Noi siamo a Massimo È passato a un piccola e poi andiamo dietro Aspetta E' buono Guarda Ma da a me? Questo blocco davanti mi lavora? Se si fa piglia qui il culo, si E' un passo in me E' un passo in me E' un passo in me No, no Si Ma e E' un passo in me E' un passo in me E' un passo in me Non è un passo in me Ma che cos'è un passo? Sì Boli Ah, prima 4 Ho Noi Non è un lavoro In me Si Noi E' un passo in me Noi Sì, vedi da bimbo, vedi da? Sì, bimbo. Vabbè, ho riuscito a più bimbo. Sì, vabbè, vabbè, vabbè. Sì, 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 vabbè. Capito, vabbè, vabbè. Capito, vabbè, vabbè. Se abbiamo fatto a gioci è la prima volta a vita. Io l'ultima volta l'ho fatto a posto. Anche io mi sono fatto via da mattina, perché questa volta tornate. Vai lì laggiù, dai, giù. Vabbè, vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Vabbè, vabbè. Vabbè. Vabbè.